Tau hei mansei nunc rui Dimlu, Dimlu sana kazat tatna bam hei. Lu kum sa chui na he, tabui dai ninglou the ni. So, thank you. Thow le na, ta cham gay bo, kum sa cham gay bo, sa mei tei ni sa lo. Hei thu, competition azu kazauh na sa mei ni sa lo. Competition na ai first khou kazauh guang mei hei. Khou tun thu ai hei, winner swn thu lam ki de. Kaganv kasak thu, tina, tisa ni akhou ni, meic lung ni kabumei samei ta ni, kum tun thu nungai mak ta hei gap kasak thu nai the kum tun na. Anu kan regret patna tu gang pui zang mei na samei ta ni samei thu, nzianmei ta, kamlou tu lana, asang si bam khang mak ge. Chung and Chungs Television zaucna bammei guay ta thuan riu e. Asei tuang special interview khang hei special guest aniu guay tuang studio khou guanglouna bam the. Kalun kaliak gay kanmei, lu suanchui kanmei, Dimlu Kamei ta meic guayna ariu cham khou. Chung and Chungs Television bak thang rui khatni bak thang rui nang ta welcome sw pi tuang the. Kumna reyliangmei swna ni, Dimlu Kamei rui na nang tuang self introduction, nang tuang family kumna tabui twn rui gang tuang cho twmei tei briefly salou kham. Reyliangmei khou Ravguangc ta daina thuanc ku e. Kum kina CC channel khou zauclou bammei viewers guay ta ni thuanc riu e. Kumna azanc hei, full name khou sa e tu Zang Dimlu sa tei mei na ni. Tiki common swna Dimlu Kamei twna tu kum tatna sam tum sei kei rui na Dimlu Kamei twna thei na. Kumna ai hei, chakuan Dimdai Raumei tei ni. Kumna ki, apa ta makan tei kazanc rui na Disinlung Kamei. Khou rui kina mami rui na Tangkhulmei lu the. Kina kazanc rui na Florence. Ai, asalei kanei di the. Khou rui api ta mi the. Nara na thina ni ta hei ni. Kumna nara ni oi the, kumna da mi tuang nang lu suan thau khang hei thow rui na inspire swlouna nang tuang inspiration hei thow cho, kumna laki tabui ganv khou tingkum, tabui tingkum khou na lu suan thau tuang cho samei tei ni, kum nang tuang singing career khou gut kamei tei ni tuang details tina salou kham pu tu. Ai hei galau bam khou rui na tu lu hei, kahaw tu kahaw gang di, samei tu galau khou rui na tu kum suan thau gang di na ni. Kumna ai ata inspire sw kamei tu, makamei baba ta oi pan the. Sam tu kamei hei lu hei peyna kahaw tu Hindustani kamei hei peyna king na kamei tu kum ngangna bam khou tu ai na, sani baba zam ngangmei mawang kanu tei ni, ai ni sw kazauhmei tei ni, sw kazauhmei ta. Ai tu Rongmei la, tina kagakmei na samei tu, tina sw mak tuang ta. Kum suan kazauhna, kum sw gang e katun rui na thu, hei church kummei ke lu kummei tu kum suan gang di special number kummei tini tei. Tiki thu akhou galau swmei zaeng rui nervous peyna tatmei tu. Hei tiki kum, hei kum sw bam khwan ta ni. Ti sani hotnamei tu le bammei samei ta the ni. Khou rui kina baba rui na ken ata ti hei, galau sw bam khwan ta ni. Ti sani akai kapang khou, akai dukan kanai rui na ni. Khou tun ta kakai dukan bang e sa e thu, khou ta phung pra, phung pra, ai ta kum lu ti suan di na. Khou ta ai kum lu kau kau na kum suan di na. Khou tun rui na thu, pa ni sa rui dumei nai, anapui thu, tai kang khou, sam ta ai kum tuna pha kang pui kang khou, artist khat sw ni tem ti, artist khat sw o, twna kum sa rui na pa rui ke. Kum tun ta ai khou tun rui ni kum lu ta kahaw, kahaw gang ti samei ta ti galau khou rui na. Okay, official sw ni swna thu ni, tabui tingkum khou rui na, nang lu suan artist akhat swna pat katuang ta, tabui tingkum khou. Ai hei pat kamei hei, first ka ai hei teachers rui, apammei khat rui na, 2000 azu khou puni bol, 2013 na mi ta 12 kummei khou bam kazi. Khou tun ta ai hei time zam khou rui how rei ti te, time zam khou ni. Anu, leikan tu group kummei kasiam kina lu kummei peyna pat nai na hei kan ta. Kum khou tun rui na kum apam puna kum theina rei kina lu khat nungsi ru bana twna sa na ni, kamei rui duet suan kan e. Kumna ataw hei kum tat kei na ngang the, ataw hei lu e azu ni release sw kan the ni, release sw kamei pang khou ta ni nang tuang lu khou hei, nang rui kahaw liangmei suan gay the twmei lu tei, tabui lu tha, kumna ki matek khat ni sualou zuk kham mo. Ai rui na, suan gay liang kamei lu, azam lu pang khou sau sa e tu, Sharon azam, Ihul zam lu ni, Ihul zam lu khou tei, lyrics thu anu zam script writer ni i tem ni na, kazanc rui na Tenzing Kau e, khou rui kina lu compose thu ai rui sw te, sur ai rui pan tem ni, hei lu tei kazanc tei nokna nokna sa e na, hei ta matek sa na kum ngam te. Ai rok ta tina nungai mi te, tiki kum sui ni, koklou ta, mei gay mei ra. Nokna, nokna, hak the, taw hei maansei nunc rui dimlu, dimlu sana kazat tatna bam hei. Lu kum suan chui de the, twmei dai ninglou the ni, kumna. Thank you. Kabang ta kei damei swna ni, thow thow le collab swlou kan tha, kumna next collaboration tuang ni kum salou zut tho, kumna ki hei pang khou tei ni, hei pu rui suan gay e, hei pui rui suan gay e, mathangc khou ni sw dat ni e, samei ni, lungning khou kum kakhan bammei nai khou ni ni, mei tei ni kum salou zut tho. Akhang swna thu, ai collaborate sw kangmei hei, kei thu teacher tu sw the, akai Rongmei na khou thu pak thu mak khe ni, sam thu akai Taimei na khou na gay te samei ta the, kum kina Rongmei khou thu, bung athui phaumei tei ni, kamei rui anei khat suan chamlou e o sa tho twna, khou rui kina, Taimei zam khou rui na, Priyo Barta twna, kamna khat nai kamei rui. Kamei rui kan, Ihul zam khou ai pan the tiki ni, Ihul zam lu the tiki. Kamei rui kan khat suan chamlou e, kumna ki, taw Lucky Salam samei puna tei rui. Kamei rui, kan nei ne, suan cham ma. Abung James le kan tiki hei tu promote swmei zam ti samei ta ni. Da, thow le na, ta cham gay bo, kum suan cham gay bo, samei tei ni salou. Hei tu, hei rui na ta cham gay hen di, hei rui gay hen di samei tu mei de. Mei samei tu, hei chu mei, mei khou atui sa ni. Kum bai bai ngam ti de ni. Kum kazam, kazam. Sam tu kum genre na kim tunga, tunga ngam tuang the ni. Khat ken, khat ken kum ta cham gay ngam te. Taw tei abung James ni, James rui mei tei ni patlou zut kan the kumna. Hei abung James le nanei tuang lu, promotional lu tei ni. Tei tuang hei tuang making process ta kumna kum salou zut kan. Alu tei, ai competition ka kazauh tei ni, kai Rongmei zam de tiki abung James kanu na, organize sw tei mi na ni. Ai tiki online khou kum sw tei de tiki thu. Khatun tei, ai hei winner swna lak tuang thu. Kum twna kanu na lu, kanu ke lu hei ti khang guay tei ni khou ke promote ke sw khang ta. Kum tuang thu kamei lu lyrics tu thu kamei rui hymei de. Khou ke sur ken kamei rui kum pat te. Khou kum sw the. Okay. Taw hei, competition ngamloumei hei Rongmei Got Talent tuang de cho. Kumna hei tuang tukumhmei thiak sw kan tuang cho online kanu sw kamei ta ni. Kumna ngam gang kan khou hei nang tuang first ni or kum competition azuh kazauh kan ta samei ni salou. Competition na ai first khou kazauh guang leimei hei, Tribal Euphony twna khat nai na ni. Khatun thu ai hei, winner swn thu lamei ki de. Semi phou ta ai kutang o du the, kutang a kina. Khatun rui na ai hei kaganv kasak thu, tina, tisa ni akhou ni, meic lungning kabumei samei ta tini. Kum tuang tu nungai mak ta ai gap kasak tu nai the khatun rui na. Khatun rui ai hei, mathangc khou try sw ta mei twna, try sw ta pi kang khou Augri ta ai try sw na. Augri sw rei mak khou ai Rongmei sw rei the. Kai Rongmei, ai, Rongmei North East Talent Hunt twna ni Longmei khou khat sw na. Khatun ta ai hei winner swna khatun rui laa gang the. Khatun ta second time ai try sw ta kang khou Augri kin try sw ta mei twna try sw ta thina. Khatun ta ken kum winner laa ta the. Khou rui ki Phenomenon twna khat ni college sam khat ken sw na ni dai na. Khatun ai winner swna laa gang the, khou rui ta abung James sam ta re. Okay, kumna mathangc khou ni competition kummei kazauh nai the, kum kazauh da nimei chwn ni nai dai, or kumna tuang artist akhat swmei tuang ni, lu kum hina, swanna swmei tuang dana sw khang ti, hei tei ni salou. Competition kummei tu, akhang swna tu, kasa rui tuang kazauh samei ki nai the nai ti tiki tu, akhang tu taw tu hei ta, tisa ni competition hei kazauh ra khe, samei mak khou tu kum dinglou ka the, kum mak ki lu hymei zam tu ai tu hymei, lu tu hi thaymei de ai tu. Tiki kum, maansei rui na akhou lu kummei ti gang ni sa tu ai kum, I can, kum try swmei samei ta tini. Ai taw nukna nukna ki azam first, sur pamei de, kra sakmei ti kumna ni, kumna ta sur kummei ti kan sa sa kum pa na. Mathangc ta kei da khou kumna, Dimlu rui na ni, taw kahawmei singer, kandih khou hei singer hei azuh naina bam tini, nang rui kahaw liangmei kumna katuang lu, tabui cho, thow cho, kumna hei tini matek khatna swalou kham. Ai, akai kum Rongmei zam khou, ai na sa kan ti de, baihmei tu, tapan nai di, sam, tapan nai samei tu, singer samei tu, khat puni, khat puni kum, ti cho sw nimei na, ni cho ni kum, kahaw rengmei samei zam, lu tu ai sw la ke ti, akai Rongmei zam khou, ai na sw na ti, sam tu baba rui ken nai bam bammei ganv khou, kamei rui ni, kum, king tan tan na, swanmei lu na ni. Na akai Rongmei zam singer abung azei rui swanmei lu tu na, swan ti de, ti ka. Nzianmei ta, kamlou tu lana, asang si bam khang mak ge. Nzianmei khou, pha ra. Thuanc ku hak the, kumna Ruangmei artist khat ta ni machuanglouna ni, respect swlouna, kumna swloumei khang ta, kumna mathangc ta kei damei sw di kho, kumna ataw hei Dimlu tuang taw kazat tatna bammei web series tuang lam khou de ni, hei ta thay nina ni bam gay e, kumna aniu Ruangmei zat ni, baih baihmei tuang interview hei maansei nunc zauclou gay kan the, kumna aniu Ruangmei zat ni, aniu Ruangmei lat khou saloumei ni kahaw bam khwan nina ni, kumna hei tuang lam ta ni tina salou. Ai hei web series Ihul khou tikumna kai kan bo samei ta prina ai pet samei te. Hamta ai hei GBDA khou hei 6 month tuang diploma course hei luisilou kan tina acting khou ni. Khou ta ai hei, kasang tu ai tu singing zam khou gut temei na. Tiki kanu hei tisa ni gay tu main swna acting khou ai na. Acting zam academy ai bam khwan tim samei ta te. Kum tuang tu ai hei katun tei apammei khat ruina sarauna ai mei tuang academy ta gut thina ni, gut lakina bam khou tei aniu tuang director pu tu ruina Ihul samei hei ai ken season 1 khou ai ni peyna kahaw hakna zauc rou na. Tiki kumna ai ke kum kai tow puni samei tei kum academy ai thingna tow puni samei ai ken lwm mamei ta rana ni. Katun tu ruina ai hei aniu tuang director pu na ta how ai na kum tisa ni approach sw kanmei samei ta te, nang ni na khang role akhat tiimei na samei tu director pu tu azam pari theilayna samei ta te, pari theilayna kamei ta akhou tikei ni hak tem ni, na khang keng kummei khat hap puni sa e tu, tisa ni Ihul tuang, Ihul sa bammei zam kaba hei, hei na complete sw ni samei wakhal de ni, kum tuang thu ai katun ta Ihul khou tiken kai tow the, khou rui kina atuang azam role hei teacher swna alu kahawmei pui sw rui kina ningthung makmei samei ta ni. Tiki last ning tu ningthung ti de. Tiki kum kaikhun le tina thingmei kanu naimei kummei de ni. Sa tu kum studies kummei khou kai thu important swna tila nimei tu khatna focus ti sw nimei samei ta te. Kum hei kummei zam matang khou kai thu kazauh tei Ihul khou. Kana mathangc ta kei damei khou hei, Dimlu hei ataw hei independent artist swna bam tuang ni, namna organisation khat ruina manage sw tuang cho twmei tei ni salou kham. Ai hei independent swna bammei artist te kamei ke, akum ke sa nu di samei tu, tiki ai hei taw kai forum kakhou kakhou swna kum bammei zam thu nammei ni, tiki taw thu ai hei, ai ta Ruangmei kum forum twna ni, khou ta kazauhlouna bammei. Kum thei, aniu guay taw hei Ruangmei singer nunc, artist nunc hei ni, lu sot nimei ni azuh naina bammei na, tabui step lai se kage nai bo, tabui academy ta khang kage nai bo, or any tips, singing tips, kum advice kum any tiilou kham. Ai ruina salou nimei samei khou, first khou salou nimei, anu ken regret peyna tu gang pui zaeng ruina samei ta di ni samei thu, lu puni, tabui puni, taanv oi puni, line hei tatmei samei ganv khou ha, akai tuang educational qualification hei compulsory kum zauc tina. Ai ni kummei zam marak khou kummei nai rou khou ruina ai hei, nampu khou 12 hei ken tha pat lina ni. Kum tuang thu certificate nai mani ke nuh mak te. Kum tuang thu, taw ingkhat gangmei samei ta tini kum lu kahawna bammei nunc ta ni akai peipu rui samei lat ken kaikhun le how aina nuna na tat chammei sa e thu, hei ti kam, gay hak puni, nungai hak puni samei ta ni kummei ta mak ge sa e thu aniu tuang panty khou a lum khat sina gangmei ma e sa pa. Gangmei mei samei thu, ai ruina swmei pum tei, zaucpawmei samei ta tini kummei katina, kummei tina ryanrana phang puni sa pa. Kum tuang thu, nuh sa e thu, swmei twna khou khan ni sa e thu, how aina, kai tuang tisa ni. Puipu la ni chuna ni, lam hianmei na. Samei ta ai how aina sa thai ti mak twna kum salou ti. Kum tuang thu, swmei sa e thu, swrou damei puimei pu rui ken akai ana hei, kamei tabui kahaw bam bo samei gyan talung ke peyna nai na ni. Samei thu akai tuang Ruangmei re, akai, jat baihmei re zangna gang pi ganv khou art samei zam maram kai thu thaymei na akai Ruangmei khou ha. Kum tuang thu baihmei ke nai bam khang de tiki thu ai thu Ruangmei puina khat swna azam community ta samei ta tini ai thu. Kum tuang kummei ken peyna nai e, kum tuang thu puipu rui ken gyan tarou rui kina how aina ana ta ti nu pan de mei tuang line ti tatloumei sa e thu, kaniw le kazauhna how aina katulou rui kina ni swlou samei ta. Lu suan chammei bam, acting chammei bam tuang lam ni kasek salou. Thukai thukai thu nai bo sa nang thaymei de ni tina. Lu swan chammei zam bam kummei, ai tin cham gang mak katuang ta di. Hei kummei zam ta peyna tu ti tu swmei tiki tu acting khang sai sai tu. Ta hei GBDA hei ni hei recommend swlou ni e ni. Cham ti kanu ta hawayna kai tu grooming kummei ken hawayna sw re, personality kummei ken ni hawayna cham hoi zamei ta the. Kumna mathangc khou hei, nang tuang next project hei tabui tabui nai bo samei ni masei nunc thai ni bammei khat question khat themei hei ni kumna thow le kumna, thow le collaboration sw khang cho kumna sw nimei nai sa nang hei tuang singer le sw ni ta samei kummei lungning khou nai bammei ni nai khou ni ni kumna tuang next project lam le next collaboration lung lammei tina kum salou tu. Ai hei lu khang swna zam hei tui cho tu sw ti, tui cho tu sw ti samei tu ni, lu hei release swmei ken nai tu nai bam hei na ni. Ta ai hei kai tui cho stem tina Rongmei lu ken ai gay tu swan ni dina ni. Tiki ti sa ni kai Rongmei zam hei gay tu ai rui na ta pat mak rui na thay ma tim ni samei thay mak kini kanu rui ken thaylou mak ai rui ken thay mak kum swna na bam ta ni samei thay mak ke. Samei tu ai tu galau sw pi zang na kanu senior nunc ni zauc nai sa ta samei ta the ai rui na phugutmei gat tim ni. Kummei tu nai bam khang tina ni kasa suainamei ta. Kum nung tu ai hei akai Rongmei nunc zam khou gay tu collaborate sw ni tim ni. Tiki hei tuang chance hei katina thaymei khou tina howlou mei na how te. Samei tu ata gay te approach sw gangmei akai taimei na khou rui na na tu gang ni na. Mi tuang interview khou rui na ni Rongmei artist ni chulouna thaylouna collaborate sw khang offer gangmei ni sw kan ni the ni. Kumna next project tuang mathang lu azuh nai bo release sw khang kani salou. Ai lu hei kathumh thu ga re. Hei ti akai time zam nu ran tina ni. Khou rui kina kanei hei confirm ta ta sangmei tiki. Khat solo kha ke pat ta pat pan di, anu ai hei director khat le, music director pu khat le pri tu lana bammei na ni alam na na. Ai lu hei kai Rongmei zam thu ai pan the. Apart from singing ni, lu tuang lam ni pari ra kai kan the, kumna lu swan bammei hapmei na tuang other hobbies baihmei, kum nang rui na kahawmei thu tabui tabui tha twmei ni salou. Ai kahawmei hei ti cho sw di, akai heikum ai na ti cho swmei samei ta ti de, kaganv ti cho sw tina ummei tiki, azam hobby hei ai hei akai phey kummei tumei hei ni. Kummei hei sam tu ai tu twna pui tun ta pat thu chu kang khou akhang swna guimei mei sai thu arana rui sin phey tei lu rui ki tu nui ra ni. Kumna amadai zam ken tailoring ram rui ka nai na. Khatun tai kum tu tatna khou rui kina. Hei twna amei baihmei kasau sai tu ai ha kum na phung kummei kum kasiam peyna kahaw na sam tu arana ai tu bi kasiam pa khou ta sam wakhal ta sam ai lu na kahawmei ta thana mi nai khou. Tu bai baihmei peyna try sw nimei tu anau anaumei kummei patmei kummei kumna ai hei ta marak khou tu arana kum momo kummei kum kasiam lam kum sw na. Zon ken zon di de marak marak khou. So every Saturday. Okay, asei tuang interview zauhmei nunc guay rui na Nimlu tuang momo ni katuang Instagram khou ni kum zauclou nga ki ganglulou gay khang tini promotional video tuang type ni sum sw zulou khou ni ni. Okay. Kumna concert kummei, gig kummei ni live performance hei tabui tabui azuh dou thu kum swlou, kum swlou tha kumna tabui thiak tuang lu swanmei rui na swan gay bo, wedding khou ni, gig khou ni, kum hei tini kum salou. Hei ta ai thu tammei thu tat gay di, tat gay samei thu ai thu masing thei hei bam samei thu samei thu ning thu ningtow mak ki de a. Tiki ai hei gay thu kai nune kummei ken kanei rak kummei tei talou ma. Khou rui kina Excel kanu kummei khou ni. Khou rui Excel hoi, hei tei rui na kum ti cho hei tei rui ni. Kummei ken talou e. Khou rui ki kai university ai MU kanu kummei khou ni. Khou tu kummei tatna lu kummei kum sa kum sw. Tabui bam khou rui na khang swan gay bo stage performance tei ni kum. Ai thu kum open kummei, open ground kummei samei ta ni kummei khou swanmei sw akhang thu kum indoor khou swmei hei kummei ni hei na kahaw gig kummei, wedding sw kummei ni, okay, kumna live performance swmei hei ni artist sw khou rui sw thau tuang the ni na mana kum galau bam khou rui na kum lu swanmei hei ni tabui thiak sw tuang tha samei tei ni stage fright kummei nai bo hei tei ni kum experience hei kum salou. Hei ta ai kra kahu tu sa salou ka the. Sam tu lu hei ai galau bam kang khou ai na church khou kummei ni special number kummei kum ping sin ping na nervous ta sin ta na kum swan ngam kum swan kummei tei ni. Anu group swna gay tu kum swan tei group kummei swan la kina solo kummei ta pat ding ngam mamei ta sui nai ho. Tui sa ni kadut lang kadut lang na pra. Ti chu swmei ta ni. Lu lyrics phou si mu, kummei ta zaucna zaucna mumei peyna sw gang e nai thu. Heikum sw gang e katuang ruina ai heikum san kazauh khou ni tu maansei ding, ding ngam ka te. Church rui thu main swna ni na tuang first performance. Kumna artist khat swna ni lu kabam kabam khou ni swan tat, kumna tuna ni sw. Mi tuang kaikhunc khou rui ni support swlou dai, or kumna nungai makmei kaikhunc khou rui nungaina makmei azuh ni nai khou ni tuna khat swmei zaeng ruina. Kumna love song kummei swan tatmei kaikhunc rui nuh makmei kanu nai khou ni hei tuang experience tei ni kum share swlou. Ai, hoi, sa kumna ni, tuna khat swna kai thu gaanvmei ke mak katuang thu. Kumna taduang khou lam khang thu, heikummei khou tina bera nai katuang thu. Kai kaikhunc, kai thu apadai kanu rui bam cham katuang thu ni, kai khatna khou bam cham katuang thu. Kai hanggang nenmei kummei sw kang khou tina sanimei nai, sanimei tu nai ban tim tina ni tuna pui khat sw rui kina. Gang nen bammei khou, samei wa kang thu gandai swmei zaeng rui nai tu nai te kummei ha. Katuang tu kum khou ni tapat nungaimei tu. Ti ai thu artist khat swna bam katuang thu, tapat mana thu nuh mak katuang thu tapat dat ni. Khat ta kai tapat bam khwan ta ni ai pingmei, samei tu alungning khou. Pingmei azuh tu naina tapat bam ni nai ni ai niu kai hanggang nen, kai hanggang nen khou, kai hanggang nen khou tabui sa dat puni ni. Ata kumna sa bam khwan tini, ata kum ning bam khwan the, samei wa kala khou kem peyna kakhan de. Tiki ai tapat pi ganv khou thu, ama ruina tu karum tan tanlou tini akha. Karum tan tanlou e samei thu, tuna pui khat sw tuang thu, simei pat, pat nimei ta ni tam ngam ma ding ra ni, kum tuang thu, ama zam ravsuai ruina, gayna kum, tat ta ni, gayna kum hangangmei, kum sw the. Kailuang khou hei ni kum love song kanu swanmei hei tuang controversy azuh ni nai khou ni ni, mei tini kum sa. Ai hei, love song kummei swanmei hei, akai kaikhunc ruina thu, gay thu kahawmei samei ta the. Kanu ruina kahawmei hei, ai hei pura gospel khou. Gospel na khou hawaina. Tiswan nimei de ni. Kum tiswanna, titat ni te. Tiki, khang swna thu, hei hei, tikum sa gang ta. Tina ryanramei na patmei samei ta the. Samei ta artist oi katuang thu, akhat khou ni, khat khou ni, nuh khang ta khang ti ra ni. Kum tuang thu ai ruina thu. Ma kadak kadak thu ai wedding kummei kum, akai church kummei thu lu daw ro, kum sw sa khang ta ai dawna kanu ke sw tina. Tiki, thaymei kummei zam madang khou tina. Nungaina mei tu kum sa pat nu, sa pat nu masina ni, kum meilung ni, meilung ning khou kakamna, ta phuna ni bammei ta how tina. Sam sei phuni ta zau kum kahai ra. Kum tuang thu, sa ni sina, nang phu sw dat ni nimei na ta ti hei sammei zam khou kanu ke nai ta nai te. Tiki ai kan hei ta howlou pi ganv ta nung tu nungaimei ni. Tiki ai kan nai kanam nai khat thu, akai gospel khou hawaina ta churi ta pan de, sammei zam khou zam nai te. Kumna akai zam, kaikhunc guay puni, puipu guay ti kum suaimei kasa ta nai, suaimei kasa ta nai samei thu, love song sw ni sa e tu suzin suza za sw ta bam ni ni. Swmei ki nai twna di de nai mak ka thu, tiki na thu, akai thachana patloumei re, chingnana patloumei re, tina khet nai na. Kum nung thu, kummei hei tinai nimei samei ta tini hei chumei rui sw bam te hamei na kummei hei. Ai ni akhou ni face sw na ai Delhi bam bammei ganv khou ni akhou lu khang kau dina. Samei thu kanu club kummei kum nai e, kum gang swloumei ta, lammei ta sa kang khou tu. Titatmei na akai kaikhunc nunc rui kia. Nang khou tun titat sa nang thei the kummei samei kummei ni. Kabam tw rui na kan sa bam dim de tu khou tu tiki tu. Kai pat khou sina kummei tu nai da dina. Nai samei tu. Nanu kummei lu swan tana zimang gang nena kum tu zang bana kum sw bam khang de. Kummei zang wakhal khat nai na. Kum tuang ta akai, puipu nunc rui kan kummei wakhal de ni. Lou lou riu samei de ni. Sa ni e, ana de, ana ta ti lumna. Lumna swlou. Lum mak ge sa ta taduangna lamna sw bam kem peyna nai bam ding e sa ni. Kum tuang tu. Profession khat ta lumna ti swlou o samei ta de. Hei tu kum sana kumlou mak ge. Artist akhat swna ni tabui phou tanglou ni bo, na tuang biggest dream hei tabui tha kum salou. Azam biggest dream hei, sau sai tu ai hei, hoi, gospel zam swna ni. Sam tu gospel zam akai sw ke sw tuang de lu kummei ke ni, love song rui hei na tat hen ma, gospel na tatmei kum peyna nai na, tiki ai hei gospel zam swna tu, ai na hei na. Hu khou bam ngammei, hei ta sw ni kum tiki na. Ai tum ning hanmei kasa ta nai de, ning hanmei kasa ta nai samei tu. Asei ai rui na kum sw gangmei ganv khou. Apa hei nai bam khwan ne, sa e tu. Adi hak ai kum sa ni, apa ni peyna proud sw bam khwan nu na. Na pui ai rui khan bammei ta, sei tu gang tang the ni, samei tu. Khan nimei apa ta bam mak rui na tu, asei ai. Kada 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 kum, tisa ni meic lungning kum zianmei kummei ganv ke nai na ni. Kum tuang tu, apu ta bam khwan ni sai tu the ni. Na kakhanmei ta sam thu, akai ta apui rui rana zauc bam tuang thu. Ti sa ni, gamei makmei kaikhun uaymei zaeng e ni. Ti sa support tu, apui khou rui na khou rui tu, apui na khou rui tu, ai gang tang ngam makmei sa ta ti. Ti apu bam khwan ni sa tu, ai sa aning swna ki bam bam nu na. Apu bam di, ta nang khat si ping mana bam khwan nu e tiki thu. Sa apu makpui zaeng e na kian ai hei, rungning hei. Twna pi sw tuang ta tina, as ai khan bam pat hei gang tang ni ni, gang tang lang ni ni. Samei tei khan tei, tiki na thu. Gospel singer dai, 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 sw ni e, samei zam rungning tu kum nai bam tip na nai e, samei tu. Kumna ai thu hei, ta, akai gospel zam singer swna. Kum, akai, lu e thu akai message kin tiimei de khou rui kina, kum, nai ra ni unity phung gangmei sa tingna, kum lu khou rui ran dina hei swmei de thu. Kum tuang thu zam, ai khan bammei hei, hei zam lu khou rui na, kai, gay thu, ai na kum tilung lai nimei samei ta ni mansei khommei twna pi ta sw ni tei. Artist akhat swna fans e azu nai khwan the ni kumna, na lun ni gay ha kumna fans rui na cheng khou kasi how ta sin ha, ai hello sw nimei azu ni nai khwan ni kumna fans tuang experience ni, bad experience puni, good experience puni kum share swlou. Ai taw phang swna tu kum, ti sa ni, bad experience kummei ta thingnamei de, tiki thu, ti sa ni, comment guay puni twpui ni ni positive kummei rana tiiloumei samei ta ti, mansei kum zian gay rou e samei ta ti ni. Ando ai hu khou rui na thay na, zam lu achak pa mei twna ni, hei ta patlap pui ganv khou rui na, o, mansei, ti sa ai na, hei zam, hei kaganv khou rui na, ken ai alungning tini ken dai pa katimei de. Kharai sa kamei kumna pa ma ung samei zam ta, katu ni kum gang na tin tina pui thu. Tiki, khou tun hei zam lu patmei timit khou, khou ti ha. Ti sa ni ai alungning suan keyna bam nuh mak ki ke. Ai tau ta chap chana sw khang ti ke samei wakhal ta. Taimei puni, kai Rongmei puni, Rongmei thay gay rou bam, thay gay hak mak bam khwan sini, taimei thay gay hen bam khwan sini. Khenamei ta akhang thu as taimei lit hen de samei wakhal tu mai de. Tiki, polap ta ti hei, polap rui na zelou tim de samei wakhal ta nai na khou hei timit rui na. Kummei kina ai kum chang tamei ganv kummei khou thu masei hei kachu ni sina kachu ngammei kummei ni. Kanu ke nai ra kai, masei kasa tu nai. Ti sa ai oi puni artist khat ta bam pi gang khou ai, hei ta nam da. Sa kum taanv kummei tu, hei ti kummei sum gang tu. Wakhal khou tin ti sa, ai, thay thay rou bammei za de sa neihlamei de ni. Kummei ta kum phau na. Khou nei ka ai, cafe kha ke tat le. Khou gang ta Christmas ganv khou de. Gut ta gang na kanu a. Pak thau na tina, pak thau na, ai kina gut te. Ai khat, ai ti cham cham ta tim de, ai khat khatloumei na, kummei tu khou khat le kina, ai gut ti cafe ta ama de an ne ta timei na, ta gang na kanu a, kachu na khou, gang kina, pi dim nu na ma ta, sa na kai Rongmei na, mana ai tu khou thaymei kum chum ni cham cham na thaymei se khou na kakhatlou te, kum ta na, aw, ku di se, na di, ale, api nang dau rou di, ai pai na lai, sa na kamei ho. Khou kan ai ken, ti sa ni, mei lung dai pat mei ta, ai ken kurun thaymei se, nam ke tiki ta, khou, kamei na social media kahow rui na kamei thay te, ni samei wakhal tu, khou naimei tu, ama phau sina nei lai na. Ti sa ni, pat dat kamei, anei dukan khou pat dat kamei kang kamei kadat na. As na pei ta masei ta kathaylou na, kata, ka makai na ka how khou nei la bam thi de, ka sa na ka sa na ama rui ke. Ke kanu rui kum Merry Christmas ke wish sw gang e ni. Kana baihmei gay tu kum kachu ni sina kachu zakmei kummei naimei ken peyna thingna ti thingnamei ta. Thuanc ku hang nai ni fans rui na kum mei lung ti dailou bammei khang ta kumna, mathangc ta keimei khou swna, o sa thu sei dou na release sw kamei tuang lu tei matek khatna kumna sa la kham bo. Ai di ukulele kum khorn ki dai a cappella na kum suan kan. Katiulou ti kum alung ni asei, nang ta zian e, daw pat ni the. O sa tho, nang rui kahawmei, o sa ni, ai rui kahawmei guay. Phungna tat ro, nang anei latryan guay ta. Phungna tat ni, ai ni anei panty khang. Thuanc ku hak the Dimlu ta asei kawlou tina ni, mi tuang aniu guay tuang interview khang gangloumei khang ta daina thuanc ku the, kumna na tuang future endeavours kaguay khang ni Chung and Chungs Television bak thangc ruina best wishes ti tuang the. Thuanc ku the, Chung and Chungs ai ni akhou kaw towloumei khang ni kummei platform khat tiiloumei khang ta, kumna kina, Chung and Chungs tuang viewers guay rui ni henna support swlou o, kumna henna ni akai Rongmei khang swna dai thau ngammei, phungc gang ngammei channel ta ni, channel khat ni sw tu tho. Thank you. Asei tuang Chung and Chungs Television tuang special interview zaucna bammei guay ta ni daina thuanc ku the, asei khang swna tu mangai kadi e.